La sa ni aw. Kikhenna om nawn lo, kikhenna om nawn lo, vantung ka Pa inn ah kikhenna om nawn lo. Sihna, natnate le lungzuanna om nawn lo. Tunno inn hi bang tang Jerusalem khua thak ah. Aw tua laigam nuam, lungsim ka ngaihsut ciang, a nop cih dan nop tuak zensi. Tua mun ah ka pai ciang lawmten hong muak ding a, hong tankhia ka Topa khutpuante ka len ding hi. Lawm aw nang na ut hiam, lawm aw nang na ut hiam, tatkhiatsate lenna van khuapi ah. Tua mun tun nadingin Jesu sisan bek hi. Lawm aw nang na ut hiam, Jerusalem khua thak ah. Aw tua laigam nuam, lungsim ka ngaihsut ciang, a nop cih dan nop tuak zensi. Tua mun ah ka pai ciang lawmten hong muak ding a, hong tankhia ka Topa khutpuante ka len ding hi. Tunin Topa samna, a aw nemna zak leh, na lungsim khauhsak ken, Jesu zuan vo. A lian mahmah gupna don loin om lecin, mawhna dan tawh bangci kipelh thei ding na hi hiam? Aw tua laigam nuam, lungsim ka ngaihsut ciang, a nop cih dan nop tuak zensi. Tua mun ah ka pai ciang lawmten hong muak ding a, hong tankhia ka Topa khutpuante ka len ding hi. Kikhenna om nawn lo, kikhenna om nawn lo, vantung ka Pa inn ah kikhenna om nawn lo. Sihna, natnate le lungzuanna om nawn lo. Tunno inn hi bang tang Jerusalem khua thak ah. Aw tua laigam nuam, lungsim ka ngaihsut ciang, a nop cih dan nop tuak zensi. Tua mun ah ka pai ciang lawmten hong muak ding a, hong tankhia ka Topa khutpuante ka len ding hi. Lawm aw nang na ut hiam, lawm aw nang na ut hiam, tatkhiatsate lenna van khuapi ah. Tua mun tun nadingin Jesu sisan bek hi. Lawm aw nang na ut hiam, Jerusalem khua thak ah. Aw tua laigam nuam, lungsim ka ngaihsut ciang, a nop cih dan nop tuak zensi. Tua mun ah ka pai ciang lawmten hong muak ding a, hong tankhia ka Topa. Jesu sisan bek hi. Lawm aw, nang na ut hiam Jerusalem khua thak ah? Aw tua laigam nuam lungsim ka ngaihsut ciang, a nop cih dan nop tuak zen si. Tua mun ah ka pai ciang lawmten hong muak ding a, hong tankhia ka Topa khutpuante ka len ding hi. Hai le, i hunte a kipan to hi ni na, tuni Pa Sing i sanggampa Pu Kip Za Pum, maw, tua kum 73. Tuni na nungdeuh in zong hehnep tutpihna i nei khin a, ahi zongin ah eite geelna le eite i bangci dia, i nuntaknate eite i kep theih leh, i biak Pasian i hong kepna ahihnate tuni in ah to kilang ahih manin ah Pu Kip Za Pum, kum 73, Kawlgam ah gal le sa lakah ci mai ni, khangthak khangnote, khanglai tuailaite ginneih lohpi-in ah pusuakin a si thau le tampi tak tawh sihna natna tampi tak om in ah, ahi zongin ah kum 73 ciang bang i pu in ah pawlkhat ta dingin ah pa, pawlkhat ta dingin ah pu, pawlkhat ta dingin ah i gang ahi zongin ah leitung nuntakna i Topa Pasian in ah ama ahih manin hong laksak kikna huhau in ah, ei teng hih tengah Pa Singte innkuan a tutpih, hehnep tutpih thei dingin ah hun manpha hong pia i Topa tungah lungdam ko masa hang. Tuni zong chairman ding nasep lai ka khawl, ka lut kik lian kong kha ka tun le siapa phone ging in ah bang lam ai tam maw, food stamp lam khawl tam maw cih leh tua lam nei lo zaw in ah, hei bang thu mah sia ka cih leh nang tuni tua bang vai om ven ah chairman nong hihsak thei diam hong ci in ah, kei zong bangbang leh sia dang na hih mai ve ci dektak, siapa ciang na ci ngam lo. In ah, Pa Kam Mang kilawm zaw ve aw ka cih pian in ah, ahi hangin ah kei hun hong tung dan in ah bangbang leh siapa in hong nasepna pan hong bang ci leh phone sia ahih manin ah ken a na sang suak ing. Hausapate tungtang ah zong kei chairman sem kha ding ka hih manin ah zong angtang mahmah veve ing. Tuni zong nailap tak ang pai ding ka cih leh khang teng a mi puan mi ke ka hih ciang a kikhop pai ciang a hausapan lap ta leng nailap kei teh, company na kuan ciangin ah a nailap lap lo a na pai ngei hiam hong ci pahpah in ah. Tuni pen a lap lian minute 2 nau ciah cih khawng nang khat in hong tung in hausapa zong zahtakna lianpi pia masa hang in ah. Amaute innkuan sungah zong kei angtang mahmah ngei. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Hebru a lian 13, a neu 14. Eite adingin hih leitungah a kip khuapi om lo ahih manin a hong piang lai ding khuapi a zong i hi hi. Mun khat hong sim lai ning. Thessalonika a lian 4, a neu 13. Sanggamte aw, lametna a nei lo mite bangin na dah luat loh nadingun a sisa mite omzia ding thu na thei ding uh ka deih hi. hi. I tan ciat a ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah lametna a nei lo, ganhingte bang hi lo-in ah, ei mihingte in ah lametna a nei, ei a dingin ah honpa tanpa ci-a Topa Jesu Pasian in a tapa it mahmah hong piak ahi lametna, i lametna tua Jesu ahih manin ah, ei thu-um mite a dingin ah, i pu i hong nusiatna hangin ah, a lungleng khuangai, a dah a kap, pasingte innkuan ahi zongin ah, a tu a tate Topa Kha Siangtho hehnepna thupha hong piaksak ta hen. Kahla a lian 3 a neu 21-na bang ci. Ka hong gen in ah lametna a nei lo, bang hi ta. Ahi zongin ka phawk giugiau thu khat in lametna hong nei theisak hi, a cih kammal in zong, tua tawh i vekpi in ah Topa'n tha i ngah ciat nading Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah bangmah hih theihna nei lo hi hang. In ah, hih bangin ah, tu-in ah, i maban dingin ah, inntek thulaksakna hong hi to ding a, la ahi zongin ah a om bangbang, hong to ding hang a, inntekte man ciangin ah, tua khit tak ciangin ah, inntek a ding, Kawlgam ate a ding ahi zongin ah, a huam thungetsak dingin ah, hih tengah Sia Kap mu ka hih ciangin ah, Sia Kap in a huam thungetna hong neihsak ding in ah tua Sia Kap a cial hi hang. Tua khit tak ciangin ah, tawpna hanthotna a man khit tak ciangin ah tawpna thu ngetsak dingin ah, Kawlgam pan a pai hi Sia Cin Tuang hi na, Sia Tuang in ah tawpna thu ngetsak leh cih teng, tua teng hun paidan zia a gel to hi ni. Tu-in ah inntek thulaksakna a sam to hi ni maw. Genkhelh om leh Siapa'n hong hih kik hen uh. Lungdam peuhmah hi. Kei tungtang a bang ngen ding ci leng pen bel kei bel bang mahmah a cihtak loh, bangmah ka hih theihna khat zong om lo, mi hehnem ding zong thei lo a, hih banga ka om lai sung tenga, aw, kei ka thuak tak cianga hih bang pawlpi siate hi ka leh, pawlpi mite hi ka leh, aw, hih banga nong uap uh ciang nuam mahmah ing. A neu pa kipan a gol penpen pawlpi upa siate pa kipan i vetsit tung Topa in thupha hong buaksuk ta hen. A masa hong ngen leng, ko pen bel, ka beh uh pen Thatkhup mi ka hi uh hi, Thatkhupte. Thatkhupte hi in ka pa Zong Kim in ta nga le numei tanu khat a nei sung pan a, a nihna ahi ka pa uh Son Zam sung pan a a piang ka hi uh a, ka pa uh Son Zam in ta 10 hong nei sung pan a, tun hong nusia pen bel a lai lian ahi a ngana, Kim Za Pum ci-in, ka pu Zong Kim, Zong Kim Za Pum ci-a ka pu a tap ahi hi. Amah bel ngen ding ci leng, pak ding ci leng ka pak nading pen bel tam lua, ka pak zok ding zong hi lo. Ka unau sung khawng a amah pen a nitna khan pen hi ve. Ko a ding, ko a naute a ding, a u, a mai a tungate le sangsia. Sangsia hi vive in ka pa huh ding, ka nu huh ding uh om lo. Tua ahih cianga amah tan 7 ong, tan 8 hong kah ding cianga na sem ding pen bel ka pa le, a huai lam hi ta, ka u Nang Kawh bek hi in. Tua le tua lai khawnga bel lo le tam mahmah kinei mawk ahih cianga, amah le zo lo ahih cianga, amah hong kipiakhia. innkuan kivak nading ci-a na sem a hong kipia khia in, ama tungtanga ka nop nading uh pen bel ka lungdamna uh ngen leng kigen zo kei vang. Amah pen a thunuam mahmah khat zong hi. Naute bang, lawmte banga hong kikholhpih in i thin nuam theithei dinga hong koih hi ve. Ka u bel. Hin amah in zi hong nei a, zi hong nei khit cianga ta nga hong nei hi. Numei li le pa khat hin, a ta neu pen, numei a neu pen bel New Zealand ah tu laitak om hi ve. Pa khat a nei sunsun pen bel Malaysia hin tun hong nusiat tungtang bel, ka tapa uh pen bel ciah zo kei in New Zealand ah a om a tanu bel, a pa kiang hong tung zo bilbel in maw. Tua ko ka tun zawh loh uh hang a tanu in a pa kiang mah hong tung ahih cianga, ka thinnu zong nuam mahmah lel ei. Ci bangmah a, i heh i dah pen bel bei lo i cih hang, ei leitung mi pen bel sih ding pen bel i pian nungsang khatvei pen i sih mah kul hi lel in, tua pen sih nuam ding le sih nuam loh ding tua bek a kikhen hi lel in, Topa kianga hong bawlpa Topa kianga i tun ding bek mah i lam en hi bek in, Topa kianga tung ding hi lel ahih cianga ama ding pen bel a nuam a man hi ta in, ei i heh heh hang bangmah heh tak zong hi nawn lo lel ahih ciang, aw, sin kinuamsak mahmah lel ing. Topa in hih banga hehnem hong pia, ei teng pawlpi mi a lian pen pana kipan a neu pen dong Topa in thupha hong pia ta hen. Mailama zong a tanglai a zite hi ka leh, a tate hi ka leh, a nem tawntung zo, Topa ahihna a thei tawntung zo nadinga thu hong ngetpih tek ta un cin hih teng pana huh hong ngen ing. Topa in i vetpi a thupha hong pia ta hen. Lungdam lua ung ko mi lak zong a pai melmel ngei lo, hih zah na maitang ka muh ciang, angtang mahmah ung, mipi zong tang peuhmah ung. Ko mi uap dal na siam lo, ka innkuanpihpa bang ci leng mi lak la pai ngei lo, ama ngen bangmah hi ziau lel, naupang Joel nei banga ka nei uh hi ziau lel in, amah pen lum a ne hi ziau lel in ah, a tanute zong Topa thupha tanu hoih hong pia in ah, bang koi bangbang a om hang tua bang zong cihsak lo. Ka tanute zong Topan thupha hong pia in ah, a pa uh it thei in bangmah pau vet lo a om. Kei pen a pau pau hi zaw ing. Ahi hang amah pen amah le mah a siamang hi ta hi in ah, kici thei nawn lo a cih bangmah. U Pum in zong pen tua hong nusia U Pum pen ta nga nei, tu pen 12 nei hi ve. Khalikha a a nat a kipat hi in ah, ngal hih banga ngaltai a innteng khempeuh a kat tak cianga pen an ne lo, tui ne lo, zan zong ihmu ngei lo, khasia lua ahih cianga amah a septang tawh a ngahsa a innteng khempeuh bei ahih cianga Zozang, Taya Kung cih khawng a taitai a an teng khempeuh lah kangmang ahih cianga tua teng tawh amah pen a kum la tam ahih cianga tua teng tawh nat lawh in ah, zato a pai tak cianga amah pen taiphai hi hong ci in, taiphai za ne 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 in ah, tua pen taiphai hi lo in ah tuikhensa hong ci hi ve maw. Tuikhensa ci in ah kimtaih ah hong bawl in ah, kimtaih pan bang le bang Zangkung a kibawl un ci in ah, Zangkung a pai in ah, Zangkung a pai tak ciang a kha pen a ngen deuhdeuh dan in kei ka thuak in ban nawn lo ahih cianga Mihai bangmah thuak nei lote nupa hi in ah, ka pau masak ding zong nunung ding ka hih ciang theisiam un. Zangkung pan a kibawl ciangah, siavuanten letmiau a tanu pen New Zealand a hong ciah, a pa kiangah hong ciah in ah, amah lah sawt a khuan ngah lo ahih ciang New Zealand a ciah maw, a pa nusiat ciang om lo, New Zealand mah ciah ta in ah, amah pen Zangkung pan a a ciah tak ciangah vanleng in letkhan nawn lo ahih ciangah cina puakna mawtaw tawh pua. A zi pen kuamah dang hi lo, ka pianna nu, ka nuneu mah ahih ciang kei vei. Ka nuneu zong thuak hamsa peuhmah in ah, lampi pan a paupih zel, paupih zel in ah, tua tung ci lai a hoih lo ciang pen kipaupih thei nawn lo. Tua ciang, ui, ka nuneu bang hun ciangah si ei ci tam ci bekbek a lungsim a ngaihsun. Ahi a, Kawl a tun tak ciang pen cidam tak a hong ciah thei. Upum pen kipaupih thei in ah, na tawl hia, na ngim hia ci. Ngim mahmah in ah hiang, Topa piaksa inn a tung ta ka hih ciangah ka lungnuam hi hong ci. Tua teng ka muh ciang pen ka lungdam peuhmah in ah, tua leh naupangten zong sum hong khaksak in ah, tua teng a lungdam ko in ah, Thai siavuanten bawl, natna dangten a behlap loh nadinga Thai siavuanten bawl, ni kal khat ah ting 5 le 50,000. Tua tawh hong hoih, amah le mah tu kipaupih zel in ah, buhcim suptui ne thei ngei, lungdam luai ngei ci, lungdam hong ko. Tua ciangah, hong zawm tak ciangah zanhal in ah P2C yung ah hong kipuak kik in ah, P2C yung pan a Kawlte nih in silu. Tua le zanhal a ken paupih, Upum, koi bang nuam na nuamtuam na ka cih leh, tui duh nuamtuam mah i ngei hong ci in ah, tu zing ciangah ka nasep tawlngah ciang hong nusia hong ci mawk ahi ve. Ka lung pen nuam vet lo. Oi, a bang ci mawk peuhmah. Mihing pen ei i husanna pen ei hi lo, Pasian a. Ahih ciang Pasian in hun ta sa hi vak ei ci in ah, kei le kei kihehnem in ah, haksa sa peuhmah. A pa lah bangmah thei lo ding hi lai. Khawl hi leng phung pen kei lai la lo ci hang, amah pen a taten laksak. Phung khawl hang la len lo ahih ciangah om lel in ah, tua bang teng a om in ah, thu nong ngetsak ding a tapa khat a neih sunsun zong, a zi le ta, a lo teng khempeuh lah kikho thei lo, a an teng khempeuh lah hong kilaksak mang ahih ciang, a zi a ta, a nek ding pilna, a sin nadingte sum a thalawh kul a pan, bang le bang ka ta ciah dah in, ciah lecin na pai nading haksa ding ahih ciang, vantung gam a kimu kik lel ni, ci-in a pan hong ci hi, hong ciahsak lo hi ci. Tua teng tawh om, Malaysia om, a tunu a lian pen le a pa ding thungetna tawh hong phawk le uh cin maw. Tua lo pen New Zealand ah a om, a tanu Sung Nem Cing a neu pen, a tute, a innkuanpihte a ding, tuate a ding zong thungetna tawh hong phawk lai ung. Tua le sanggam u le nau Kawl ah om, tuni e, zani nai 8, Kawlgam nai 8 zan ah hong nusia hi in ah, kei zong ka pau ding khial in ah, nai 8 ah hong nusia in ah, ciahpih thei lo Kawl inn ah, tu zingsang deng mahmah in ah Kawl inn a tung thei hi pan maw, ciah thei lo in ah. Tua pen a luanghawm pen bangmah buaina om het lo a huih theih nading, ka nuneu mahmah zong Topan a hehnem ngiat theih nading mahmah, ka nuneu a tanute thum, Kawlgam a om lai thumte a ding zong, sanggam u le naute tua a ding zong, tua cianga ka innkuanpih pa mahmah zong, pilvangin a om theih nading mahmah, thungetna tawh hong phawk lai uh, lungdam lua ung ei. Ko i thuk, ko i hoihna tawh, ko i kicinna en hi le uh cin, bangmah zong hong uap lo ding, a nungta Pasian na itna tawh, ka nau Masi hong nusiat pan kipan Covid tawh lai pana hih zah ta nong uap, kei ka cihcih den bangmah hih Columbus ah kong tun pen ka lungdam lua. Pawlpi upa teng hi zong, pastor, Sia Paupi zong ka tun ma a, Sia Paupi a cih cianga kei, aw, ka pa mu kik ding banga ka lung a dam hi, ka lungdam lua hi. Ciah ciangin ah a i le moh ne lo peuhmah kuamah na ciah kei un, lungdam. A huam thungetna maw, Sia Kap a sam hi ni. Dina kong gen dan nawh lua dan kai tam maw, kitel lo dan tam. I vekpi nadingin a maw, inntek a ding ahi zongin a nusiat zi le ta a ding ahi zong thungetsakna Sia Kap a sam hi ni. Thungetna nei suak tawng i vekpi in ah i lungsim tawngah, Pa Singte innkuan le Kawl ah om a zi a ta innkuanpih tengin a thungetna nei tawng, kei na ngengin nei tawng. Vanglian Pa Pasian, leitung na bawl a, mihingte zong na bawl a, na kam tawh na bawl, piang hen ci-a na piansaknate a hun ciangtan khat tawh hih leitung nong koih a, tute sungah mihing zong nong bawl a, hun ciangtan khat a ciangtanin leitung nong koih hi. Pa Pasian, tu mah bangin tu laitakin ah Pa Sing sanggampa, Pa Pasian, Pa Pau in ah a leitung nuntakna, Pa Pum in ah a leitung nuntakna kum 73 sung teng hunpi khat, hun sawtpi khat nuntakna nong piaksak a, tua sungah na semin a zi a ta vakin a u a nau ingin ah hong kipulak om bangin, a sanggam a u a nau tengin ah a nuntakna kipia in, sum le pai zongin, lo so in, Pa Pasian, a sanggam a u a nau teng le a innkuanpih tengin na a sepna citak taka nungta ahih lam, inntek teng pulakna tungtawn ka za uh a, Pa Pasian, ama nuntakna, natna satna lamdangte kawm panin ah Topa, Pa Pasian, 73 ciang nuntakna hu nong pia a, tu-in ah Topa nuntakna hu pen nang i ahih manin nang kiangah a ciah kik ahih mah bangin, a si hi lo-in ah a hun a tun ciangin a ciah kik ingin, ci-in ah Pa nangman nong bawlsa leimite ka hi uh hi. Tu mah tawh kituakin, Pa Pum in ah kum 73 sung nuntakna le amah ingah na sepseih tawk ciang, sepseihna le bawlseihna thupha nong piak zawh tak ciangin, tuni-in ah nangma kiangah tawntung i ning a, nong piaksa nuntakna tawh, Jesu Khazih tawh ka ngah khop uh tu tawntung nuntakna innpi a luah ingin tuni-in ah leitung panin ah a u a nau kiang panin ah nang kiang hong zuan ahi. A om lai innkuanpihte Topa nangma sungah nuntakna thak hong piaksak inla, nuntak kivakna inn lai lo vai khempeuh ah nangma hoihna tung henla, amah tawh a kizom mite tungah le lungleng khuangai mite tungah a zaw den tu laitakin ah ka tutpih uh hi. Pa Sing le Pa Pasian a tate le a zi a innkuanpihte sungah lamdang tawldamna lamdang a thakin hong piaksak inla, leitung kikhenna pen leitung in a tuat le hong kimuh nolh loh ahi hangin ah, Jesu Khazih hangin ah Pa Pasian nuntakna thak nong pia a, tu nuntakna thak a nei tengin khatvei Jesu tawh thokik khawm a, nangma nuntakna sungah le nangma i ko a nong lamsaksa vantung innpi sungah a kimuh leh thei ing cih piangthak tate le nangma sungah upna neiten ka lamet uh a lian pen ahih mah bangin, kimuh leh ni ciangin ah tawntung innpi ah tawldam taka a kimu se ingin, a om lai a zi a ta sanggamte te tungah nangma vantung daitui in kaisak inla, tu sungah na ngupkhiatna na vantung thu amaute tungah hong tungsak ta in. Hih lai om u le naute le a tua tate tungah nangma hehnepna thupha, nangma ompihna thupha a thakin hong tungsak ta in. A zaw deuh in ah New Zealand a om a tanu zong tawldamna hong piaksak in, khamuanna hong piaksak ta in, nangma hoihna le nangma ompihna thupha a thakin hong ngahsak ta in. Pa Pasian, hih hun tawh kisai a tuni a hun pai ingte sem, ka neih lai ingte sem peuh sungah Topa Kha Siangtho hong hehnem inla, a kipau pulak ing kammalte tungah na it Pa Sing ngai zongin, Pa Pasian, a zi a tate ingin ah Topa nangmah tawh kinai zawk semna, nangmah i hopihna thak, nangmah i kilakna thak a ngahna hun uh hong hisak ta in. Na hehpihna hong phat ung Topa, nuntakna Pa Pasian kum 4 kum 5 nuntak toino taka nuntak hun laitak sungah kum 70 ciang hong nungtasak, leitung zangsak Pa Pasian, na minthanna vanglian ta hen. Nangmah ang sungah om, hong tung ing Pa Pum, Topa nangma khut ah hong ap ing. Na hoihna tawh hong tuamsak ta in. Jesu Khazih thawhkik mah bangin a thokik ing in tuni-in a zi a tate in lei ah a tuh hi lel a, ni khat ni ciangin ah Jesu tawh kimu a, a thokik ing pumpi ahih manin tu tawh kihehnem a ka om theih tek nang uh Kha Siangtho in lam nong la ing a, thupha nong piak ing deih in, ka hon pia ka Topa Jesu min tawh thu ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Kha le tuni takin ah Pa Pum nusiatna hangin ah a Dahkap innkuante tupi in ah Topa min tawh thapi ding hong pai thu-um mi kuamah peuh Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Pa Pum a man ka muh tak ciangin ah inn lam hong phawksak tiautuau in ah kei bang tan 2 tan 3 pawl khawng kai ta maw? Tan ciang lam khawng zong kivak belbel zo tai ciang tua khawng pan a zong ka thei to zong suak in ah. A mel en leng kei theih tung a mante tawh a mel tawh kitam kha het lo maw? Bang kum a kizaih hi i zon thei a tek zaw kizaih hi ngel in cin ah. In ah Topan kum 73 sung tawntung husanna damna hong piaksak ahih manin ah a masa lungdam i ko masa hi. In ah Pa Sing zong thupi sa ing ei. Tuni nitak lamah in ah Pa Sing tawh holim thei in amah zong a neih Jesu hangin ah thuak zo mahmah le tha la khawm zo mahmah in ah tua mu ing. Nu Ngen zong thupi sa mahmah ing ei. Dalpiangte, Zah Khaibokte, Zamungte unau zong thupi sa mahmah ing. Hih bangin ah dahna i tuah tak ciangin ah mi hehnem a mi thapi a i pai bang lo in ah ciamnuih khawng kibawl zo nawn khol lo maw? In ah mi hopih dan ding zong kithei khol lo in ah haksa mahmah in, ahi hang tua kawmkal mah panin ah amau thuak dan siam in ah kihehnep dan siam ahih manin ah tua masa in ah thupi ka sakna hong gen nuam ing. Tuni takin ah i lungngaih khop ding Topa kammal in ah Thessalonika masa a lian 4 a neu 13 panin ah 18 dong hong sim ning. Sanggamte aw, lametna nei lo mite bangin na dah luat loh nadingun a sisa mite omzia ding thu na theih ding uh ka deih hi. Jesu si-in thokik hi ci-in i up mah bangin Pasian in Jesu hong paipih kik ciangin amah umin a si mite zong hong tonpih ding hi ci-in i um hi. Topa thugen note kiangah kong gen uh thu in Topa hong paikik ni ciangin a nungta lai eite pen a sisa mite tawh i kimuh ma-in Topa tawh i kimu kei ding hi. Pasian thupiakna awging lianpi, vantungmi mangpa thugenna le Pasian pengkul hong ging ding a, vantung panin Topa mahmah hong paisuk ding hi. Tua ciangin tua hun laitakin a nungta lai eite pen vankim lai-ah Topa a dawn dingin amah a um a sisa mite tawh hong kilakhawm ding a, Topa tawh i omkhawm tawntung ding hi, cihna ahi hi. Tua ahih manin note khat le khat hih thu tawh na kihehnem un. Topa kammal in ah a Dahkap u le nau a kuamah peuhmah hih hehnepna bucing hong suaksak hen. Sawltak Paul in ah hih Thessalonika pawlpi mite tungah lai a khakna ah a masa in amah background en pak lehang, Amau pen thu um mite uh hi. Upna lamah a picingte hi in ah, upna lametna, ki-itna, pawlpi sungah thu um mite sungah ki-itna, koi bang bulphuh a, a upna uh nuntakpih ding cih a thei khinte uh hi. A lian 4 a neu 1 sungah kimu hi. Pasian deihna le ama lungkim nadingin bangci nuntak ding cih thu na theihsa uh ahi hi ci. Cih ciangin ah Jesu thu, Pasian thu a thei tung hi nawn lo in ah, a thei khin, a nuntakpih khinsate uh hi. Ahi zongin ah tua a neih uh upna, itna, lametna banah a lametna uh koi banga metbawl to ding, pungtosak ding, liantosak lai ding, kicing zaw semsemsak ding cih Sawltak Paul in a deihna tawh a laigelh ahi hi ci-in ah a masa in ah gen masa nuam ing. Thu um lo mite tung khawngah a gelh lai hi lo in ah, thu umsa, tulai pau le piangthaksa, tapidaw nuntakna sungah zong ahi ciang khat nawi le buhcinte bek a ne hi nawn lo in ah, antak a ne khinsa pawlpi mite tungah a laikhak thu ahi. Tuni in ah ei i sungah a kikaikhawm a dakap innkuante a hehnem ding a paite en le hang, Jesu a neisa, Honpa le Topa a sang, i hih theihna kiu khat ciat panin ah Jesu a dingin ah sepna tawh hi zong, thungetna tawh hi zongin ah, khat le khat ki-itna tawh hi zongin ah, i lamet ahi Topa Jesu hong pai kik ding ngak in ah i nuntak laitakin i hih theih zan ah Pasian bang ci leng, Pasian kei tungah hong lungdam thei ding a, ken Pasian lungkim nadingin ah bangci nuntak theihpih thei ding ka hiam ci-in ah a hanciam a, Jesu hong pai kik ding a ngak vive ding danin ah kei zong kong um hi. Tua ahih manin ah hih Thessalonika pawlpi mite tawh lai a khak in ah nang le kei tungah lai a hong khak hi ci-in ah masa in gen nuam ing. Tua ahih manin diakin pasing le nungente zong hih kammal tungtawnin ah tha i lak khop dingin ah tuni-in ka hong zawn nuam hi. Lai Siangtho gen mah bangin lametna a nei lo mite ci. Bang hang lametna a nei lo mite bangin ci hiam cih leh, a gen mite pen lametna a neisa, Jesu a neisa, Jesu a sangsa, upna bulkip a neisa, itna a neisa, lametna kician a neisa, pasing le nungen le a dahkap mite tungah hih Topa kammal in hong hopih hi ve. Dah mah nute, ahi hangin ah lametna a nei mi, a nei lo mite bangin ah na dah luat loh nadingun ci-in ah Topa kammal in tuni a thakin ah hong hopih hi. Tua sung bang na ci hiam cih leh, a sisa mite omzia ding thu na theih nading uh ka deih hi ci. Mihingte kisi in ah, ei theih ma pek zong kisi in ah, hong thokik, a husa uh kiza kik, lai hong khak kik thei, phone pai kik thei cih peuhmah om lo. Tawlkhat sung bel a le bel dawi le khanini nasepna tawh bel a tuamtuam hong lausak, awging tuamtuam. Mataw, tu sun nung pasing in a hon khat gen in ah, aman a tuak khak thu gen tak ciang, kei bang ka khuasik mul tho dektak maw. Tawm khawng, ken zong bel gen nawn kei ut pen ka cia kam nelh ziau maw. Ina, aman a gen ding hon khat nei ve. A tawpna bang gen ka hiam cih leh, pasing aw hi mah hi. Aw zong kiza thei mah hi. Mel zong a tuamtuam kimu thei hi. Maw, zong lausak thei, zong ging thei mah hi. Ahi zongin ah, Pasian kammal Lai Siangtho tungtawnin ei upna dappha in ah gen ding hi lehang, hih pen dawi le khaninte nasep ahih manin ah, amau hong nusiate i aw, a mel, a zia tawh a dam lai a gamtat dan pen amau na tel lua mahmah in tuate kinheih a, mihingte hong khemkhem hong lausak ahi. Ka cih leh pasing hong khawl bilbel tua hi kei leh man zom nuam pian lai. Gen ding hon khat nei lai dan ahi. Cih ciang tua a upa tungtang hi lo maw? A dang nidang a len lai thu khawngte hi lo dia maw? Tua hi na ka cih nopna hih a sisa mite omzia ding thu na theih nadingun ka deih hi ci ngeingai sawltak Paul. Tua ahih manin ah tuni in ah piangthak khin Jesu nei khin napi hangin ah a sisa mite omzia pen a thei lo hon khat om lai mawk thei mai tak hi ve. Tua dan a a ging khawng ahih kei leh a inn lam bang leh a pai khukhu ahih kei leh a tuamtuam mah tawh. Kei bang tua tawh kisai pen ka kin lam pawl ahih ciang a ka kup, kikuppih ci diam, kinialpih ci diam, tawm het lo hi ve. Tawm het lo. Sia Cincin bang zong ka muh tektek hi a ci pawl hi leuleu mah. Nang na muh nai lo manin tak ci lai na. Ka unau khawng uh zong a kiholim ngei e maw. Tua hi mawk a cia. Aman a muh thu gen hi mawk, en bel mu sam lo a cia. A hiang en bel Lai Siangtho tungtawn le i upna tungtawn hin amah zong bel a muh a gen bek hi a um bel hi tuan sam kei maw. Tua dan a ei thu mite in zong um lo napi hang i muh thu, i zak thu le i tuak khak thu om tak ciang a bang ci a i lung hong hiangsak zaw hi. En pak leng sunglut cih khawng lamdang mahmah hi lo maw? Ya, nan ciang bangah a nu a pa ei mi siset, a ta pen mikang mel siset dong suak mawk e. Ka neu lai thu inn lamah. Tua dan a Buddha na zong tua dan khat om mawk e. Thu khawng zong a maina tuni ka gen nop thu ah a sisa mite omzia pen Lai Siangtho tungtawn in ah theih huai mahmah hi ci-in ah, tua ahih manin tuni in ah tomcing lungngai khawm nuam hang. A neu 14 in ah Jesu si-in thokik hi ci-in i up mah bangin Pasian in Jesu hong paipih kik ciangin amah umin a si mite zong hong tonpih ding hi ci-in i um hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Te naute. Amen i piak zia yang a thak hi peuhmah lo. Tual tang maw ci khat om kha ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah i gen nop thu in bang hiam cih leh hih thu pen thei tel napi hangin ah ki confuse, kitelkhial mahmah hi ci-in a masa in ah, tawmcik khat mong i pat ma-in a gen nuam hi hang. A nuai en suk le bang na ci hiam cih leh sawltak Paul in ah i Zolai Siangtho sungah bel Khazih sungah a si mite, a sisa mite ci-in. Ahi hangin ah a Greek ah bang gen hiam cih leh Khazih sungah ihmu mite na na ci ciat hi. Khazih sungah ihmu mite. Tua tawh kizui in ah John a khat lut pak ding in ah, ya, Thuciam Thak laibu maw, Myanmar Bible Society tungtawn, ZCLS, Zomi Christian Literature Society pen a kigelh Thuciam Thak hi in ah, hih sungah amau Greek mah zong limtakah en in ah, sungah bang hiam cih a ihmu mite ci. Man sinsen mahmah maw. Hi in ah thak lo kisa. Korea pan a kikhak in Kawlgam ah zong tung nai lo. US ah Nashville ah tung, ei kiang tung in ah kihawm nai lo, Nipi ni ciang hawm ding. Hi in ah thak lo kisa, a man zah ding zong kithei nai lo hi lai e. Hih sungah bang om hiam cih leh hilhcian. Hih a nuai ah hilhcian om ahi ve. Hilhcian om sitset lai maw. Thuciam Thak hi in ah hilhcian hi in ah ZCLS pan a a kilet hi in ah Thuciam Thak hi phot ei. Thuciam Lui le a bupi bel tu zawh kum 4 kum 5 khawng ciang hi zo diam thei lo. Ka sim zalzal le thupi sam. Hih tawh kizui a i lungngaih khop ding e, Khazih sungah a ihmu mite. Mihing lam pan i ngaihsut ciangin ah si hi napi in ah, ahi hang Lai Siangtho original tongue a letna a kammal masa pen e bang ci, Khazih sungah a ihmu mite ci. Amen. Tua ahih manin hih thu pen thei napi hangin ah a taktak i tuah tak ciangin ah, ci le sa tawh nungta lai men a si mah hong suak in ah thuak hak mahmah. A neu 16na en lai leh, Khazih sungah a ihmu mite pen tho masa ding ci sese hi. Tho masa ding. Tho masa ding ci. Tho masa ding la ci zel. Tua tak ciangin ah Topa mahmah in ah hong tonpih ding ci zel hi ve. Tua leh hih thu pen Mangte pau leh hih contradict maw leh, a kitukalh maw leh, i ngaihsun ngei hiam? Hong nusiasate dinmun, hih mun santakah thu nih om gige hi ve. Nung nipi a, tunai a i gen ci mai leng, Zekhariah lian 44na sungah bang na gen hi a, Topa mahmah in ama mi siangthote hong tonpih ding a ci hi leuleu. Tua sungah nam nih a omna, tua pen gen nuam hi hang. Hih sung en le hang, Khazih sungah ihmu mite pen, ihmu cih tak ciangin ah mihing lam panin ah, ci le sa lam panin ah bang ci a, dahna om hi. Jesu in ah tua banga Khazih sungah ihmut tak ciangin ah na dah kei un, Jesu in sawltak Paul in na dah kei un a cihna hi lo hi. Dah lo ding, khasia lo ding, nasa lo ding cihna hi peuhmah lo hi. Jesu mahmah zong zia a lawm in mahmah Lazarus a sih tak ciangin ah, a sanggamte le u le nau teng a tutkhop ngeingai ciang man bang ci a, a muh tak ciang amah zong kap ci hi. Johan lian 11 neu 35. Thugen siam tuamtuamte in ah tua kah pen tua, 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 tua a cih zenzen hang, a bul takin ah en le hang, Jesu in ah tua a sanggamte, it le ngaihte, u le naute i na sak mahmah na, a khasiatna, a kahna a muh ciang amah zong khasiat lo hi. Bang hiam cih Jesu pen ci le sa zong za za khat, Pasian hihna zong za za khat hi. Tua man tuni in ah Khazih sungah ihmu, i u pum, i pu pum, i pa pum, nusiat laitakin ah kua nasa lo om ding. Tua ahih manin ah hih thu pen ci le sa pan a lamdang hi lo a, ahi zongin ah Lai Siangtho in a gen mah bangin ah, thu um lo mite dah bangin na dah luat loh nadingun hih thu kong gen nuam hi, ci-in ah na gen hi. Jesu upna sungah thu um mite in ah a si hangin ah nuntak tawntungna ngah ding cih Lai Siangtho sung om mah bangin ah, kuate in ngah ding ci a, a um mite in. A beisa i nuntakna sungah siatna tuamtuam, ngeina lui tuamtuam ah i zongsatna tuamtuam i nusiat manin ah lungdam huai mahmah hi. Nidangin ah biakna sungah kitam het lo in tun kihel kik, lungdam huai mahmah hi. Nidangin ah i cihtak zawh lohna, i thuman zawh lohna, itna i nei zawh lohna, nidangin ah kampau mukpaute kidawm zawh lo tun kidawm, lungdam huai mahmah hi. Nidangin ah piakkhiatna lamah man zo lo, thuman zo lo, citak zo lo, tun ah man, lungdam huai mahmah hi. Jesu nung i zuihna. Ahi zongin hih Lai Siangtho i a gen, Jesu sungah a ihmu mite, Jesu a um mite bek nuntak tawntungna ngah ding cih hih tungtawn a tuni-in ah gen pha lai nuam hi hang. Bang hiam cih leh tun tak ciang mi pawlkhatte in ah amau nuntak kikhelna hangin ah gupna a ngah kisa kha. Nidang a i zawh loh siatna tuamtuamte i nusiat zawhna hangin ah gupna ngah kisa kha hi. Tua ahih man hih Lai Siangtho sungah a gen, Khazih sungah a ihmu mite a cih pen Khazih a nei mite. Jesu in ah keima mawhna tang ding si in ah, tua Jesu ka Topa hi, ka Honpa hi ci-a a um mite. Halleluiah. Thupi mahmah hi. Tua ahih man Matthai lian 7 a neu 21 pan 23 en leng, mi tampi takte in ah Jesu min tawh na tampi sem in ah, na lamdang zong piang. Tawite nangawn hawlkhia. A nuntakna zong kilamdang. A nuntakna zong kikhel. Ahi zongin ah Jesu na na nei lo mawk ahih ciangin ah, Jesu sungah a ihmu mite ahi lo hi mawk ahi ve. Hong nusia khin ahih leh. Ahi zong tuni-in i gen nopna thu ah Jesu sungah a ihmu mite, ahih kei leh a dam lai hi leh Jesu in ah keima hong honpa hi, ka Topa hi ci-in ah lungsim khempeuh tawh a sang a um mite in nuntak tawntungna ngah ding hi. Amen. Tuate in ah bang ci a, Korin nihna a lian 5 neu 6 pan 8na en leng, kha pen Topa tawh om tawntung theih nadingin ah pumpi nusiat kul hi ci leuleu hi. Korin nihna a lian 5 neu 6 pan 8. Tua ahih manin i kha Topa tawh omkhawm theih nadingin ah pumpi nusiat kul hi. Denin ah en leuleu le, a sisa mite in ah Khazih tawh kimu masa ding ci leuleu. Maw. Ciangin ah Topa tawh hong tonkhawm ding ci leuleu. Hih teng i khinkhai tak ciangin ah bang thu om hiam cih leh, a tawpna lam in ah pengkul hong gin tak ciangin ah, pengkul na gen hong gin tak ciangin ah, a sisa mite i kha, a sisa mite i kha, a sih khit uh ciang Topa tawh na na omkhawm in ah, pengkul hong gin tak ciangin ah, a pumpi uh tawh thakhat in ah hong kizom in, amau i Topa tawh kimu masa. A zom ah ei a dam laite kimu pan ding cih Lai Siangtho in ah a genna thu tuni in ah hih mun santak ah a gen nuam i hi hi. Thessalonika masa a lian 4 neu 16na sungah. Tua ahih manin ah leitungah Khazih sungah a ihmu mite i sih tak ciangin, i nuntakna hu a bei tak ciangin Topa kiangah tung pah. Leitungah vakvak cih bawm nawn lo. Khazih sungah a ihmu lo, ahi lo, Khazih a nei lo, tulai pau le a hawm khiukheute pen amau gawtmun ah om in ah, nungnipi a gen Zekhariah a lian 14na sunga mi siangthote hong paisuk kik tak ciangin ah, kum 7 khit tak ciang amaute hong thokik pan ding a, a lian a kang tokhom thukhenna mai-ah a dingdingte uh ahi hi. Jehoshaphat kuampi ah amau tua sungah hong ding ding a, kumpite kumpi, tote Topa, Joel lian 3 neu 2na ahi zongin ah, Mangmuhna sung ahi zong tua sungah a kigen thute tangtung ding ahihna thu tuni in ah tomcing a gen nuam hi hang. Tua ahih manin sawltak Paul i a gen, Jesu sunga, Khazih sunga a ihmu mite i a kha ahih leh Topa sawm in ah, Topa hong pai tak ciangin ah amau a pumpi uh tawh thakhat in ah hong kigawm kik ding a. Korin masa a lian 15, a neu 52 ah bang na ci hiam cih leh, a kisia thei pumpi pen, a kisia thei nawn lo pumpi ah hong kikhel ding hi ci. Tua men tua Jesu tawh a hong ton kik a kha uh, Jesu tawh a mangkhawm a kha uh, lei-a a kituh, a kisia thei pumpi tawh hong kigawm kik ding a, a kisia thei lo, a muat thei nawn lo pumpi tawh thakhat in hong kilaih dingin, hong kigawm dingin ah, amau ei a nungta laite tawh Topa i kimuh ma-in ah amau kimu masa ding hi ci. Korin masa le hih Thessalonika masa gawmkhawm in ah tua gen nuam hi hang. Tua mun pen koi lai hiam cih leh laktohna. Manglai in ah court of ci-in ah, Latin pau in ah rapture hi in, hih mun santak ah laktohna. Jesu le mi siangthote in ah amau Olive mual a sik pen, second coming, hih pen laktohna hi. Tua pen laktohna ah a muat thei pumpi, a kivui pumpi le a kha, Topa tawh omkhawmsa kha hong kigawm kik dingin ah, tua sungah vankim lai-ah laktohna om ding ahihna, tua Thessalonika tungtawnin ah kimukhawm thei. A dam laite ahih leh, i dam lai mah in ah hih i pumpi pen muat man lo, si man lo in ah thakhat ah i pumpi kilaih in ah, a sia thei nawn lo pumpi tawh kilaih in ah, tua sungah Topa tawh a kimukhawm ding i hihna, hih Thessalonika masa lian 4 neu 16 tungtawnin ah, tua ah kimu thei hi. Tua ahih manin hih thu tawh na kihehnem un. Pasian bonus na pia hi ve. A pai masate bonus na pia. Ciang Pasian a ding kum 1000 pen mihingte a ding ni khat, mihingte a ding ni khat pen Pasian a ding kum 1000 tawh a kibangin Pasian in ah bawl hi mawk ahi ve. Tua ahih manin a beisa, a paisa, i it le ngaihte hi zongin, i u pum, i pa pum ahi zongin ah, mihingte lam panin ah kum bang hiam a khat khutme kikuaikuai kha ding hi. Ahi zongin ah mi siangtho lakna, rapture hong tun tak ciangin ah, caught up, laktohna, i Zolai Siangtho laktohna ci. Maw, laktohna hong om tak ciangin ah, Latin pau rapture. Tua men tua hun tak ciang bang ci, thakhat thu a hong piang ziau ding hi ziau ve. Thakhat thu a hong piang ziau ding ci hi mawk ahi ve. Maw taw. Nidang a magazine khawng en lehang, journal khawng en, tua dan a piang thu om mawk ahi ve. Meileng pai in ah, suanghawmpi in ah, a langlam a lut pen, a langlam ah, amau pen minute 2, minute 3 khawng a sawt ziau a ngaihsun uh. A langlam ah bang ci a, kum 50, kum 60 khawng na na hi ziau. A zin kau a, a tate bang pen amau sang na na ham zaw ta cih khawng e. A piang taktak thu om mawk ahi ve. Tua ahih manin ah khat veivei hih dan i ngaihsut ciang, mihing khuak tawh i ngaihsut ciangah telhak mahmah i ciangah, ni khat pen kum 1000 hi mawk leh cih khawng ngaihsut haksa ci. Pasian in zong hong lak kiaukiau, hong lak kiaukiau hi, tua dan news tungtawn ah maw. Vanleng khawng zong tua dan mah in ah, mang in ah, tua zawh kum tua ciang kimu kik cih khawng news om kiaukiau. Information pen tua a detail na lak thei keng in, a om ngei thu ka phawk pak kong genna hi. Tua ahih manin ah kum bangzah hiam a khat hong nusia khinte tawh Jesu hong pai kik tak ciangin ah bang lo kal hong hi ziau ding, hong hi ziau ding ahihna. Ei hadin a sawtpi tawh a kibat hang bang local hong hi ziau ding cih pen, tua pen i phawk ngeingai ding gen nuam hi hang. Tua ahih manin tua hun tak ciangin ah, dena i gen a tho masate ahi zongin, tua le a hing lai a dam laite thakhat in ah a kilaih kik dingte ahi zongin ah, bang na ci hiam cih leh, a neu 17 in ah, Topa tawh i omkhawm tawntung ding hi ci. Amen. Omkhawm tawntung ding hi ci. Omkhawm tawntung ding. A masa, a zom, ahih kei leh a nunung cih om mah inteh. Ahi zongin ah, ei omkhawm kik ding. Tulaitakin ah omkhawm nawn lo ahih manin ah zong, tena i gen mah bang, ci le sa tawh nungta lai ahih manin zong dah kha ni. I khasiat zong suak inteh, i lung zong leng kha inteh, i heh zong suak mai kha inteh. Ahi zongin ah Paul in bang ci a, tua hun ciangin Topa tawh i omkhawm tawntung ding hi. Amen. Tua omkhop tawntung ding hun pen mihing lam pan ngaihsun leng kum saupi thei kha ding. En pak leng a beisa it le ngaih hong nusia khinsate en leng kum tampi tak hi ta ding. Ahi hangin ah tua hun tak ciangin ah tawmvei sung bang bekin ah kikhansa ding hi cih pen kingaihsun thei hi. Tua ahih manin hih thu tawh khat le khat na kihehnem un, tha na la un ci-in ah tuni-in ah sawltak Paul in ah Thessalonica thu um mite tungah gen mah bangin tuni thu um mi, hiah Pa Sing, Nu Ngen le tua tate ahi zongin ah tuni ei a dahkap innkuante tha pia dingah a pai a kuamah peuh Topa in ah hih thu tawh hong hehnemin tha hong pia in hong hopih hi. Ei zong a beisa hong nusia i nu i pa, sanggam, i le ngaih, i pi i pu tampi tak om khin kha ding hi. I phawk hun zong om kha ding hi. Facebook om khit zawh bang pen bel memory khawng a lulu hong suaksuak ei bang. Hong suak in ah, tua dan mah in ah zong na khat peuhpeuh memory in suak kik tak ciang, ahih kei leh kam kizom khawng in ah i le ngaihte thu khawng i zak kik tak ciang hong suak thei in, mihing lam pan hi mah inteh zong dah mah hang. Ahi zongin tua sung mah panin tha la in ah thu um lo mi, lametna a nei lo mite bangin ah i dah luat loh nading. Mi pawlkhatte pen sihna tungtangah dah lua in kikem siam loin, thuak siam loin ah zu le sa khawng tawh ahih kei leh a tuamtuam tawh haicip nuamin ah, amcip nuamin, ahih kei leh pumpi tung khawng bang lo khat a ut a nuam ah a kibawlsia nuam zong mi pawlkhat om thei mawk hi. Tua pen thu um mite mah zong sungah tua dan om thei hi. Tua ahih manin ah hih thu tawh na kihehnem, hih thu tawh tha na la un. Jesu hong pai kik tak ciangin ah tawmno sung bek mah hi lel ding a, ei a omkhawm tawntung ding, Topa tawh mangkhawm tawntung ding, omkhawm tawntung ding hi hang ci-in ah tuni-in hih Topa kammal tawh tha la khawm ding hi hang ci-in ah kong zawn nuam hi. Topa'n hehnepna bucing, Pa Sing, Nu Ngente innkuan ahi zongin a inn lamah Pa Pum i a nusiat, a zi a ta, a tute, sanggamte, i le ngaih a kuamah peuhte tungah hehnepna bucing hong tungsak ta hen. Amen. Thungetna nei pah ni. Leitungah ka teel ding uh hileh ka teel masak het lo ding uh sihna hong tun takteh lungkham sinkham in ah, beidong in ah, cih nading thei lo kawm laitakun Na kammal sungah note a lungdamte kilungdampih un, a dahte kidahpih un na cih mah bang kote in bangmah ka hih theih loh uh a om hangin, na kammal tungtawnin nangma ta ka hihna uh tawh ka zak uh na kammalte hangin ah khat le khat itna kilakin, aw khat le khat tha kipia in hih bangin ah maitangte kilakin ah ka omnate uh ah Kha Siangtho Pasian in hong ompih kei lecin kote tha kipiakna, kote kitutpihnate a muaknate suak ding ahih mah bangin Kha Siangtho Pasian in ah a thakin ah thuphate hong pia lai ta in. Tuni in ah ka it mahmah uh ka pu ka pa uh Pa Pum nusiatna hangin ah dahna, kahna, lungkham sinkhamna tawh kidim na tate nuntakna ah nangmah tawh kinaizawkna, nangma lamah zungthuk khakna, picinna, ki-itnate a suahzawk nading Kha Siangtho Pasian in ah mihingte a ngaihsutna tawh telzawh loh, nangma kiang pan hong pai lungnop, hehnepna, kipakna, thangahna, zungthuk khakna a thakin ah hong suaksak lai ta in. A diakdiakin hih lai mun a om Pasian te innkuan kong meng bangkua ahi zong, aw khualam a om u le nau sanggamte khempeuh tungah tuni a kipanin ah nangma ompihna, nangma kithuahpihna, nangmah tawh kinai zaw semsem a, hihte hangin ah nangma minthanna, na vangliatnate nong kilatsak nading le tuni a ka zak uh na kammalte hangin ah thu um lo mite banga dah het lo a, nangma ta ka hihnate uh mite tungah itnate lakkhia zozo dingin ah mimal khat ciat thuphate hong pia in kithuahpih lai ta in. Tu-in ah inn lam zuan ding ka hih mah bangin lam tawntung cing kem in, zan zingmal teng cing kem in. Ka muhna le nitang phate nangma nong kithuahpihna le nong ompihna mah tawh dawn a, dahna kahna khempeuh vengin ah lungdam kipahna tawh ka maban uh a zomto thei zel na tate nong suahsak ding utin, tuni a kipanin ah dahna kahna kidimte tungah nangma hehpihna thak a nong tunsak ding le nangma kithuahpihna, nangma ompihna a tawntunga nong kilatsak ding utin hehpihna phatin lungdam ko-in Jesu min suangin apin thu kong ngen kote biak Topa Pasian aw. Amen.